Malawi Today. Kaseka awali metatu kuna kusamba likangala tindi shadow MP amene ndi bwana Alex Malembo komanso ndi maoni atatu na kombe letu imene kansa wake ni James Yamu Nsungwi komanso chipawa wake imene ndi kansa wake ndi Afle Gayanda yeti ndi chiwa wake imene kansa wake ni Cedric Tokani pamene mukatenga bomba pa 16 anyamata ne muzatuma ndamene ona nekeseka mundiwele ndapenda Deputy Secretary General ona bonkata alime kuti akulandireni koma iwonso apesa azusa ona bo Suleiman kuti alankhule National Organizing Secretary athu azakupembeni muzule mali Chala mwamba DPP woye Professor Arthur Peter Mutharika woye Justice Dr. Jenny Ansa woye Regional Governor woye Director Amai woye Director of Youth woye Mafumu watu woye ulemu olemekezeka ino amene mukale Vice President wa dziko lino Justice Dr. Jenny Ansa ulemu wanu madamu kumasana kuno ndipereke ulemu a Regional Governor ndi komiti yonse ya region a District Governor ndi komiti yonse a Constituency Governor ndi komiti yonse onse andale a National Organizing Secretary Honorable Suleiman ulemu wanu ndi NGC yonse imene ili pano mafumu athu ulemu wanu olemekezeka onse oyena kulandira ulemu alandire ulemu amayi ndi abambo ulemu wanu madamu kuno mwabwera mmene mukuoneramu anthuwa alitu ndi mawu kukhosi madamu anthu akukumbukira DPP mmene inkayendesera dziko lino kotera kuti ife anthu aku Malawi ndife anthu onyadira kwambiri kuti a profesa asankha mzimayi amene ndi mzimayi olozeka mu zonse maphunziro komanso chikhalidwe ife mayi tikukunyadirani kwambiri ndipo tikutsimikizireni kunena kuti anthu ali apawa akudziwa kuti kuli zipani zina zimene zalembedwa ganyu a UDF alemba ganyu a UTM alemba ganyu koma ife kuno kuzomba sitiyerekeza kuvotera wina kupatula Professor Arthur Peter Mutharika madam pakuti ulendo kumene tikuloweraku mwatsala ni malo atatu kuti muime anthu akukudikirani ndiloleni nthawi imeneyi kuti ndiyadzutse olemekezeka a National Director of Organizing Secretary Honorable Suleiman Chala mwamba amene akumva kuwawa ndi chikangawa imike chala mwamba DPP woye Professor Arthur Peter Mutharika woye Dr. Jenny Ansa woye ife tonse woye
Mundilole ndisanalankhule ndiayitane ashado athu afike pantunda pano. Bwana Alex Malembo tabwera. Komanso makhansala athu amene mulipo. Bwera napo. Mwazi wa chimenewa mukaona muno bwino muzala kuisa ngati atipatse moni woketi 1 minute. DPP oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! Dr. Jenny Ansa SCC amene ali running mate oye! Daudi Chikwanje amene ali regional governor oye! Deputy Secretary General oye! Rebecca Ndewu amene ali director wa amayi ku Eastern Region oye! Abamusi amene ali director wa youth ku Eastern Region oye! Suleiman amene ali national organizing secretary oye! Alex Malembo oye! Nanga ife tonse oye! Amated muzala kuisangana awa ndamene akuyimira kuno DPP ngati mwana wa atati wina asakunamizeni, wina asapeze polowera kuno shado athu amene pa 17 tukalumbirisa ngati MP mpando wake so ndamusungira kale ku parliament ndi Alex Malembo. Tikumvana makhansala athu bwera. Professor Arthur Peter Mutharika oye! Vice President Dr. Jenny Ansa oye! Regional Governor Daudi Chikwanje oye! Ose akulu nose muchiza kuti mulandire ulemu, amayi ndi abambo nose mulandire ulemu. Ine ndi shadow councilor wa chipani cha original cha DPP James Samusungwi. James Samusungwi oye! Mwezi kwa maamari maya kukudu wakafika kwa dadi a Professor Arthur Peter Mutharika ndi mundu amene tinamuziwa kuyambira kale ndipo tikumuziwa paka mameto. Mukani bendere kukudu mukani oneze kuti mwananu shadow councilor James Samusungwi akulira sewu kutokera pa ndege kwafika kukachulu akufuna sewu umene ulongosoke sewu wapindu kwa mbili ulongosoke sewu amene ni madaya sangale pele tunadalia kwa mbitose ufudwalera umweyo ndipo mbowangi angalile kasala mwana wakuna mendu kuvazoawa ndise umeneyo chonde na kula wendo wa mai mukalele kwa kukududu sisi sebemba kukula mwa manu jale pesa adosewa ndi a DPP paliyo mwaji kangawa hapa ose wa ndi a DPP oye James Samusungwi kulitongu zwa wambili DPP oye! Afuna wempira bwino utashadu bwera nawe pereganiso mwe DPP oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! Mai Dr. Jenny Ansa oye! Nifetese oye! Chifukwa nthawi ine ndi Humphreys Kayanda amene ayimira Chipolawodi Zombali Kangala. Mai mawu amene ayimanawo ndi achidule kutinso mukafike kumene mukupita. Pamene mukupita muziwa kuti anthu kuno ngati tinadya 2019 mokhuta.
chimene tikulira kuno ni nkhomwe yayimapo ndemukapita pa 17 September pamene ife ndili tikulowa mboma chonde mayi anthu wafetereza zakugula zinthu zatula zikomo kwambiri. Chala mwamba DPP waye maona ready DPP simasungira mphepa iyayi ife chimene tikufuna kuno tikufuna sewu ukhale ndi tala, tikufuna zipatala zikhale ndi mankhwala, tikufuna madzi okumwa abwino, tikufuna tikachoka ana athu tikatumiza ku sukulu akhale masukulu abwino, zipangizonso zokwanira m'masukulu umo. Sizimene tikufuna nanga ndikufunseni tikamatumizana ku sukulu timafuna takatani akachite bwino. Tikamasankhaso atsogoleri timafuna tisankhe mtsogoleri amene azikatiganizira ifeyo. Tikakhala ndi njala tisakire chokudya, tikakhala ndi mavuto ansewu atikonzere nsewu, tikapita kuchipatala tikapeze mankhwala. Ndiye ndikufunseni Chakwera amene ankalanda bomali chimanga timagula 8,000 kwa chathumba, pano chimanga chili bwa mmene Chakwera ndi azinzake achimimba amalanda bomali. Soya pieces timagula 100 kwacha, pano ndi bwa sugar timagula 600 kwacha, pano ndi bwanji. Fertilizer timagula 18,000, pano ndalama zingati. Mafuta pa filling station timagula 600 kwacha lita, komanso amapezeka pano alipo. Tikapita kwa Adimaki chimanga chimapezeka, pano chiliko. Chakwera wakhoza awalephera, achoke asachoke. Chakwera achoke, Chakwera DPP wale abale anga kuyendesa ziko si chinthu chachifupi. Profesa anatiuza government is for big boys. Osati tinatenga ife chimene tinalakwisa tinauzidwa koma sitinamve. Tinatenga munthu onyamula makatoni kuchipiku kukamusiyira dziko. Lero dziko lasanduka sanza, akusowa chochita ndi mapulani omwe alibe kuti angapulumutse banja Malawi. Ndiye pali nupo aliyense payekha aganize 5 years imeneyi takumana ndizo tani. Ndiye timusiyirenso 5 years ina tikhala moyo. Sitikupanga zoyesa ulendo uno. Tikumuziwa Profesa Alpha Peter Mutharika, ntchito zake tikuziziwa. Tikufuna anthu a serious, tikufuna anthu okhwima nzeru, osati kumakagula fertilizer ku butchery kulikobera ndalama. Ayi, Amalawi tazunzika. Ndi chifukwa chake ife tikuthokoza Profesa potipasa mayi Genius. Adadi atilera koma matilera okha ngati bambo, anaona kuti nkofunikira ananga ndi apezerenso mayi uyu ali apali. Mwina ena anusuma muziwa Genius, ndikungokuuzani pang'ono pokha. Dr. Genius anayamba kuwasankha anali acheya Bakiri Muluzi. Anasankha Dr. Genius kukhala High Court Judge. Mukudimva? Ola atupele zimenezo akutani kuti bambo yake ndi amene anayamba kusankha ndani kukhala High Court Judge. Ni mpando wa masewera. Acheya omwewo anasankhaso Dr. Genius kukhala chairlady wa National Compensation Tribunal. 1994 kunapangidwa bungwe Compensation Tribunal, anthu amene anaona nkhanza mu ulamuliro wa MCP boma la limeli na wina ndi amene limaganizira amayang'anira nali ndani kubwera malemu Dr. Bingu wa Mutharika, mzimu wawo use mumtendere. Anasankha Dr. Genius kukhala Attorney General. Mzimayi ekale Malawi muno
amene anakhala attorney general, mzimayi yekhayo Malawi muno Supreme Court judge amene ali ndi PhD, nchifukwa kuti doctor osati doctor ongopasidwa koma okakhala mkalasi mtunda uli apa. Kubwera Professor Arthur Peter Mutharika anasankha Dr. Jane Ansah kukhala chairlady wa Malawi Electoral Commission. Ndikunena ma president atatu kusankha munthu yemweyo mipando yayikulu yokha. Pali mphepo apa? Ndiye achakwera akatenga mwana wa mwawo mumba. Munthu osaganiza maomo akasisa mtengo wa chimanga akasisa mtengo wa simenti. Zona bayanga njala iziko muno. Munthu umamanga nyumba uli ndi njala akusowa chochita alibe nzeru. Tinapasa mwayi zakanika okha. Ulendo uno Professor Arthur Peter Mutharika, munthu wa ma connection, munthu wa chikondi, munthu woziwa chochita, munthu woti sakufuna kuti apite amene uja akabe zake ali nazo. Tikumvana? Amene akuti malonda anga Dr. Jane Ansah agula imike chala mwamba. Amene akuti agula malonda athu imike chala mwamba. DPP oye! Tamvaneti tikawakwisa muziwe kuti kuno 5 years sikusintha. Palibe chakwera sangabwere kuzapanga siwatala kuno asakunamizeni. Ndikuzani ine ndili kutiko tikufuna munthu woti atithandize kuno. Amene angatithandize ndi Professor Arthur Peter Mutharika, chipani cha DPP, komanso tisankhe MP wa DPP, tisankhe makansala a DPP. Tikatero game yagona. Tikumvana neti? Mundilole ulendo undu wautali tibweranso ndikape mphaso adadi siku lina azere kuno azakupaseni moni. Koma kwa lero tilekeze pompa, mundilole ndi azuse running mate athu Dr. Jane Ansah kuti akupaseni moni komanso akuzeni zimene akutengerani. Zikomo kwambiri. Zikomo choyamba ndipeleke moni mwaswera bwanji. Ifeso taswera bwino. Ulemu kwa National Organizing Secretary Honorable Suleimani, ulemu kwa Honorable Pamusi, ulemu kwa RG yathu Honorable Chikwanje, ulemu kwa a Director for Women Honorable Elube Kandewu, ulemu wonse akhale m'malo. Ine ndine wosangalala kwambiri kubwera kwa kuno. Chimeneso chandikondwetsa ndi mmene mwafikira mukuonetsa chikondi komanso ndikuona kuti ndalandiridwa ndiko ndikumva kukoma. Ine chobwerera kuno ndikunena kuti ndidzakumemeni nonse kuti mukavotere a Professor Arthur Peter Mutharika. Koma
koma popita kukavota muzikavota ndi chizindikiro, mukavote ndi chidziwitso kuti kodi chimene ndikuvotayi, voti yanga imene ndikuponya, kodi chimene ndilandire ine ndi chotani. Choti chimene aprofesa atikonzera ife anthu akudera kuno, chimene aprofesa akonzera dziko la Malawi kuti aliphule dziko la Malawi pa moto walawilawi umene ilili. Zonse zili umu. Manifesto ya DPP ili mbuku ili, ndiyo lemba, ndiyo saina, ikungodikira nyengo yake ndi 17 September. Ndipo manifesto ya DPP ikuyankhula kwa mafumu athu, ikuyankhula za sukulu, ikuyankhula za chakudya, ikuyankhula za ulimi ndi zina zili zonse zokhudza miyoyo yathu. Ndiye choyamba kungoti boma la DPP lalowa mboma pa 17 ziwani kuti kusowa chakudya ndi mbiri yakale. Chifukwa chimene mudziwe ndikunena kuti nthawi imene aprofesa anali mboma zadzidzidzi zimagwaso, madzi osefukira amagwa, mvula yoti mbali ina yagwa bwino mbali ina yosagwa bwino imakhalapo, koma tinakhalapo ndi njala. Chifukwa choti aprofesa ndi adadi ndi abambo ndipo ndi otsindikira amadziwa kuti zadzidzidzi zikabwera, ngati ine siti mbali sikudakololedwa chimanga, ine ndikatenga chimanga uko ndikagula uko kuti anthu anga mbali asafe ndi njala. Komanso boma la DPP siliyang'ana kudya kwa lero kokha, koma limaona za mtsogolo. Ndi chifukwa chake anakhazikitsa Nkhokwe kuno kuzomba, Nkhokwe kulilongwe ndi maderawo ena omasungira chakudya kuti nthawi yonena kuti anthu sadakolole tizikatenga ku Nkhokwe. DPP woye! Komanso ulimi wathu mmene timabwera kuno kuchokera kwa Jali tikuona kuti kuli ulimi wothirira. Ulimi wothirira upitirira patsogolo, kupitiriranso patsogolo kukhala chikonzero chonena kuti tikhale ndi misika za mbewu zosiyanasiyana, misikayo ya Malawi muno komanso misika ya kunja. Tikamagulitsa zinthu kunja ndiye kuti ndalama za kunja zimene tikuzisowa zizipezeka Malawi muno. Komanso manifesto hii ikuyankhula za chitukuko, kunena kuti akatswiri amene amadziwa kuti kwadi kudera kuno kukufunika chiyani ndi anthu akudera kumeneko. Ndiye chifukwa chimenecho ndalama zimene zimatoleredwa imene ili misonkho yathu, ndikuwuzeni chimodzi, tikamati ndalama ndi misonkho yathu, ambiri timati kodi ndakapereka liti msonkho. Tikamagula mafuta aja mulitu msonkho wa mafuta. Tikamagula zinthu zina masiku ano timalandira malisiti awiri, si choncho? Inayo makhala yakwe MRA amati vati olanaku mbuyowo akumaponya nawo misonkho. Nanga si tikamagula zinthu lokwagulira chovala nsokosoni pomwepo. Ndiye ndalama zimene boma ili lakhala likugawa ndi misonkho yathu. Landirani misonkho wanu, musakhale oyang'ana uku ndi zanu. Landirani, idyani, koma kapoteni mwanzi
nzeru. Chifukwa chitukuko sikupatsidwa 50,000, sikupatsidwa 5,000. Chitukuko ndi msewu umene mukulirawo. Zomwe mukulima uko zizikhala kuti ziziyenda mofulumira, mudzitenga nokha kupita nazo kunsika, osadikira mavenda. Mavenda akabwera amagulatu pa mtengo wotsika, koma amakagulitsa mtengo wokwera. DPP oye! Komanso boma la DPP aprofesa akalowa mboma aonetsetsa kuti kwacha imene yatha mphamvu yangotheratu mphamvu, singagula china chilichonse kunja. Mphamvu ya kwacha ibwezeretsedwa. Zimenezi ndi zimene nachita mbuyo atalowa anapeza kuti kwacha inali gwedegwede mu 2014 chifukwa kukwera kwa zinthu kunali pa 23%. Aprofesa anatsitsa kukwera kwa zinthu imene timati inflation rate kuchoka pa 23% kufika pa 8.62. ndi chifukwa chake chimanga timagula 8,000, ndi chifukwa chake mafetereza timagula 18,000. Koma lero chifukwa choti kwacha yathu ilibe mphamvu, ndi chifukwa chake fetereza mugula pa mtengo wanji? Kodi mukufikira kugula fetereza? Kodi mukufuna kuti mudzigula fetereza? Voterani aprofesa. DPP woye! Komanso aprofesa adaona ndalama zimene timatenga kuti boma liyendetsedwe, ndalama za misonkho. Aona kuti anthu akuno amene mukudziwa kuvutika kwanu, amene panokha mutha kunena kuti bridge yaing'onoyi tipange, sukulu bloko tipange, ndiye adzipereka constituency ina iliyonse ndalama zokwanira 5 billion kwacha za chitukuko. Ndalama zimenezi zizikhala kuyang'aniridwa ndi IMP yanu komanso mafumu madziwa inu ndi amene makhala patsogolo ku ADC ku VDC kumapanga za chitukuko. Kodi chaka china chilichonse ku constituency ino ikapatsidwa 5 billion potsatsa 5 ndiye kuti constituency ino yalandira 25 billion kwacha. Kodi mudzakhala chimodzimodzi? DPP woye! Komanso makolo unotu ndi September, mwezi wa mawa ndi Oktoba, masukulu takutsekulira, right? Timakhala tikuyang'ana kuti kodi school fees ndikagwira mtengo wanji. Kungolowa mboma sukulu kuyambira standard 1 mpaka form 4 yaulere. Sikudzakhalanso ndalama za mayeso. China chilichonse boma likalipira. DPP oye! Komanso manifesto ikuyankhula kwa anthu ogwira ntchito mboma. Amagwira ntchito ndikumaliza kupanga ritaya, koma kuti alandire chamwaka chawo nkovuta. Boma la DPP kutsogozedwa ndi aprofesa akaonetsetsa kuti munthu akangochita ritaya chamwaka chake akalandiriretu. Komanso akaonetsetsa kuti anthu amene amamwalira akugwira mboma
kuja komanso constituency ina ili yose aprofesa amamatikanizile pazimati chifukamba tiwa kuja asimayi timakhala ndikuti ndio ochuluka komanso nthawi ino asimayi ambiri amatakataka komaduka ndiye chifukwa chimenecho nakasi anakhazikitsani kodi ndangati pano matenga kukolesani ngokole tuyanifi ndiyoona nkhope yoona dzina koma profesa kukhala constituency lonse kulandira ndalama zokwana 100 million kuti asimayi adzitenga ngongole adzitakataka komanso osadipo khapo ndalamaso ngati yomweyo kamodzi pachaka idziperekedwa kwa achinyamata achinyamata kusamangokhala mwina opanda chochita kukamba kumwamowa kuononga miyoyo yanu muyamba kutakataka ndi ngongole ya 100 million imene dzibwera DPP woye komanso mzipatala mukhala mamphamvu makliniki amangidwa pali zambiri zimene zilimo zikumbotengera inuyo kuyika DPP mboma ndipo ndikuze kuti aprofesa chimene alonjeza amachita sanena kuti lero anena izi mawa kukanena izi ukucha kukanena zina ngati anachi achakuti mukabereka mudzilandira 5,000 DPP waye ndiye akuti ndalama imene yoyo ikapelekedwa ya mwana amene sanabadweyo akuti iwo wasunga kodi mwanayo akadzabwada akapezerako